bulise usapho lukatata usa matalumadi bune baruti utatufundise bonke bume lubontati kakufeleka ndindiki lo msebenzi ndulikiweyo ngukhokheli wam ndazundikhathile kuba sidla ngokunika bona oomama kwezinye iindawo sisazi uba hayi sisibani ngozasenzela i-production of girl kodwa ke kuba nam ndikhokhele andibanga ndisamsokolisa ndakwenza njengoko ndithuliwe baye bathi hayi umsebenzi lula lo kodwa andondeziva umsebenzi kulula ngelishwa ke sifake izifone nabo bantu endizawubazisa bafake iimaski akunakwalula ke ngoba sibabona nasedolophini sibulise ndaso thini kodwa ke umfandekise igama lakhe uyasose phakamise isandla zawazana ezakwezilapho zawazana okokuqala esilayo apha ngukubongani ndibani usibanga mfundisi benonzondelelo Xosana ubhuti kamfundisi benomBhekeni yine umzala wakhe benosesule Xosana Nkosi benothemba ngubani ungusisi benaliphiyenyulite ilinsibakwanda Xosana then benali nosensiyama kuru ola wotitsahamile ilinsibakulena nomasabatha okwana cousin andile ndizokwazi naye umntwana wakhe benalimemolise yongumaza-in-law benalimolise imusibakandati Xosana molise benalimemolise in-law People Xosana ungunyana yamkela Xosana ungutombi yakhe okay benaliphuthumulise ilimurahayi benaliphuthumulise ingumzukulwana sinoliyabona Mbuthane ongumtshana sikelela ngexane naye ongumtshana sinokudwela kuyengusimanye Mbuthane ekwangumtshana mandibonge ngeXhosa isisimanga into yoba into lapha uqutshulwe kodwa bekuqulunqa bona apha ndendisokazi ke ndiyiphathanga phaa kum kodwa iyabonakala phi yakhona sizawucela ke ngoku umntu alapha ekhaya ozasamkelela ezi ndwendwe asamkelele ndicima abantu abazizindwendwe ngaphandle kwalapha kwaNdlunkulu andinazo ke igama lomntu ozayo kodwa abantu bayazazi uba babiwe ngoluphi uhlobo ndicela eze ngaphambili
kata Xosana, matala wabili. Ngokukhethekileyo siyababonisa abantu babantwana. Sixelele abantu babantwana andikwazi uqhubeka. Kuba bengaziqhubeka siyabonisa abantu abantwana. Ndibulele ukuba nisile haroni wethu angazi nabantu bakuqumbu bazakuthi haroni wethu kanisa siyabashani siyabulele kama ndinamkela ndizawunamkela ndigqibe ndithi uba kutheni lento siyakubeka lo muntu ezantanga zityelile siyanamkela bazalwana bam singabantu balapha ikhona besingakufanele ukudibana nendlela kodwa ke bezekile usithatha umfundisi masingavuzi siyanamkela umfundisi siyamthanda kakhulu akube kumnandi futhi xa usengxakini ubabona abanye abantu kuba mnandi kakhulu xa ubabona abantu futhi nengxamqinile ndiyanamkela nonke bazalwane wonke umntu ngegama likaKristu amen kwathixo apho kwabantu so baba wonke umntu wamkelekile so namkelekile ke bazalwane bam khululeni izandla usekhaya isizathu soba sizadibana kwindawo sihleli apho nataXhosana bandidala ixesha kusenyana azindisithembile ukuba ndiyakwazi uthetha le nto iyandivisa sihleli ke notata wethu lingelidanga ithuba efike ngoDisemba zantathu inyanga kodwa makuvale inkonzo sisamfumfuda abefundisi ke xa befika ezitsharishini omnye nomnye nendlela yakhe yokwenza besisambukele ke umfu wabantwana esenza naye kwathi hayi valane ezo nkonzo nkosi yam amazwi asixhenxe ezaa nkonzo asimazi uba xa iwabeka amazwi asixhenxe kuthi kodwa asinandaba sisamfumfutha ke kunjalo kwenzeka eyezikileyo asikwazanga singabantu balapha esemphole uba siye xanqa kusexanqwa lethu asikwazanga bazalwane so sibonile ke uba masike silibize sizothi kuni bantu bakwaXhosana nezihlobo utaXhosana sihleli naye elo xesha lezininzi elifutshane esihleli naye siyibonile ihambo yakhe sizivile futhi izingqo zakhe ushiyile umzila elo xesha lifutshane bendimbukele futhi ndiqonda uba yho hayi zandifuthi inoleji yotata yabona njengoba ndibekwenzela igosa wafika naye wangumfundisi ndizawufuthi inoleji ngolona hlobo akunandaba ke molweni yandazikanditshoya ndithi molweni andithi lelethu masayibona lelethu amen kunzima bekunzima bantu bale ekhayeni katata nezihlobo kuba kaloku xa sekuye kwadlula siyaza ifemeli iyazamazamana nokwamkeleleko nathi sinjalo singasibonisi nje singabantwana bakwaXhosana nathi okwethu sizizihlobo zakhona siyifemeli yakhona bonke abefundisi abedlule apha sizifemeli zabo xa kubuhlungu kubo kubuhlungu nakuthi
kuba kaloku siyahlala nabo siqhelane kusentuba siyahlala samkelane sibe yilaa nto sibe yifemeli. Ningacingi uba ke belinodwa sesikhona ngalaa mini enkulu. Ndithi ke bantakwethu sitheke ngoku masidibaneni sidibanise amehlo. Esintwini andithi sidibanise amehlo, sidibanise namehlo. Le nto ndithi ke ngoku bekunzima sizawuyithini le nto Nkosi yam, kuba kaloku inoba abantu bakwaXhosana ngoku bazama ukuqhelana nayo le meko ezileyo. Ngoku sizoyiqala eqaleni, xolweni bazalwane bam, siyaqolisa, sicela nisamkele, siyaqolisa, sibone ufanelekile uba sizodibanisa amehlo. Futhi ke esintwini ithi into uyasixobula isilonda ukuze siphole. Ngoku tata sesimane simkhumbula ngesimanje, siyasisiya futhi uba uyidalile into emnandi yoba idlule intlungu kancinci, futhi awuyazi uyidlulisa kanjani, uye yedwa waziyo idlule intlungu, kodwa ushiyeke into ethi he niyakhumbula ngemini ethile zoba ndisithi molweni lelethu. Amen. Siso ke isizathu soba silibize nani bazalwane berijini nabefundisi bethu bonke nabantu bakwaXhosana nezihlobo soba masike sizeni sizodibanisa isihlobo. Sithi nathi simazile uDwala, siphilile naye noba ixesha belilingedanga, futhi asizuyibuza imibuzo kubawo. Uthe zathi umfundisi singambuzi imibuzo kubawo egameni likaKristu. Mandibulele uba ngumfundisi okanye ngu-archdeacon wasespray amagwasa akhe akamane mzama, ngoba ke mna kuthiwe ndibe lapha ndiyaspraya. Andisazi isizathu sokokuba kuthiwe ndime apha, kodwa endikhumbulayo yokokuba xa ndisuke All Saints Police Archdeacon waseMatatueke, xa ndisuke All Saints ingekabikho iSt Stephen saziva apha kusekhaya apha, mhlawumbe ke seso sizathu. Kodwa xa sizawungena ke ngoku emxholweni sizaya kwinkumbulo. Umntu xa umkhumbula uyamfowunela uthethe naye, okanye sikhumbule okokuba ngubani lothetha ngaye. Noba sizawufika kwixesha elibuhlungu, kodwa lixesha loba sithi makugqithe. Umama abefundisikazi isabelo bonke nabashumayeli, mama unkulu ne-MU yonke, lutho we-MMG, lutho we-AWM, lutho we-Sebas, otata amadodana naye wonke umuntu okhona ngale mini, ndibulise umzimba walapha ekhaya uMxhosana, ihlobo nezalamane nabo bonke abantu abakhona kule nkonzo yokugqibela. Ndiyambulisa ngegama elihle leNkosi enguYesu Kristu. Amen. Kulovuyo ukuba sibe lapha namhlanje, kodwa siyafuna ke ukuba sidlulise nje amazwi ambalwa ngoba inkonzo inani kweli nqeba elilifumeneyo. So anilahlekelwanga nodwa-ke, kulahlekelwe wonke umntu, kulahlekelwe umbutho wamadodana, ngoba ukuhamba kwendodana enye siyovuka isibane samadodana. Umamandi intoba sihlangane, okanye imandi ixesha
lokuhlangana kodwa akho xesha elibi njengexesha lokwahlukana ngoba xa benihleli ningabantu ziba khona izinto esicinge umva sithi besisebenza ngohlobo nohlobo abanye abantu becebisa kanje nakanje abanye benze zonke izinto for the sake of God. So namhlanje ke ufike lo thuba lokuba sahlukane namhlanje ngenziwa bye-bye. Well, intando likaThixo siyaxolisa kodwa wena mntu oplena zonke izinto nokumgqibelelisa wethu nguThixo. Ufike ithuba lokwahlukana, ithuba lokuba sicinge into yoba zeziphi izinto umfundisi ebesenzela zona, zeziphi thina umfundisi izinto ebesimenzela zona. Akho xesha ke elinye njengelo kodwa incwadi yeshumayeli ithi yonke into inexesha layo. Kunexesha lokuba uhlangane, kunexesha lokuba kwahlukane, kunexesha lokuba sibe mandi, kunexesha lokuba sibe buhlungu. Onke la maxesha akadalelwanga matye, adalelwe into yoba makehle empweni. Na ingxaki yabantu ke ukuthi sithi uThixo ukhona xa kumandi, sizawufikelela endaweni ezingathi noko zisenyusa iqhina, sibe nento ethi hayi ndibhokela. Na i-dating ishiyeke nabantu abakhona abaphilayo, ndithethe naba bantu abaphilayo kuba kakade zinentoba ezinkonzo zibe nento eziyithethayo ukuthi zibe nento eziyitolikayo, zibe nento emane isikhumbuzo. Ubona ke xa kuhamba umntu manje izincinta ndisithi nam nangosi ngenye imini ndawuze ndingene kulo mkhumbi. Umntu ke ongayiqondi loo nto ngumntu ongenankathalo ngoku, ngoba umbhali akaxoxa isithi sisebomini kodwa sikwasekufeni. Ndiyarhalela intoba ke singabanye sixa kuhamba babantu sithi hayi siyaye emlindweni, kuhle kuye emlindweni kodwa umane uzincitha nawe uthi ngenye imini kuzawulindwa mna. Mayingathi indalo nje le nto yokumane kuxhoma intento emisini, ngoba ubana awusebomini ukwasekufeni. Yaye ndathi ke ebantwini jonga apha ecaleni kwakho, noba uyibondile lapha ecaleni kwakho uva wena kuphela uphefumla, kodwa apha ecaleni kwakho kunokufa. Molweni badawethu, noba le nto uyiboni kodwa ilapha ecaleni kwakho uba usebomini ukwasekufeni. Ngenye imini nawe uzawulala ungqengqe, uyithanda le nto ungayithandi, izawenzeka ngoba uba uThixo umnika ubomi kodwa ngenye imini uza kuthatha ubomi ube ngumfi. Besizawuguqula elo gama, asinazi ngoku usebomini kodwa xa sithetha sithi lo ngumfi. Molweni badawethu, nawe uzawuphila mani kodwa uphile umane uzincede. Ngoba yini impilo madoda nam sezawuhamba inyaniso epheleleyo leyo. Nam ndime kule ndawo ndilindele ukuba ndingene kule bhokisi ndiyale. Sawonakala isitya abasenza ngodongwe esandleni somlungu, wabuya wenza sitya simbi ngalo. Sawonakala isitya abesenza ngedongwe esandleni somlungu, wabuya ke wenza sitya simbi ngalo. Molweni, udongwe besifudula singamakhwenkwe sithi xa salusile
kodwa endaweni enodonga yaqawuvumba sifuna umhlaba omnqangathi sinuthathe-ke singamakhwenkwe sibumbe inkomo ngalo sizibumbe kodwa azinawukwazi ukuqina singabekwa ngelangeni ngolwembata wethu udongwe luyahlukahlukana sebonakala isitya phambi kombumbi wabuya wenza sitya simbi udongwe olu luyasiyasiyana lukhona udongwe wakulikha uthi ngexesha usithweni athi ke nake yeyi nala ndivela kuyothesta ngonkosikazi siteste positive ndithi usithweni kodwa ke khawenze ezinto zenziwayo zemhlonyane zokufutha zokuthini athi ke hayi nala ndicela siyimise le meeting uxelele irhamente nabefundisi into yoba masiyimise le meeting ebesonwa nayo asisazi uba nayo ngokweeplans zethu hayi ke nyhani ke siyimise ke kaXhosana ahamba ke aye esibhedlele ndothuka ke ndakuva ndifowunelwa kuthiwa utata uXhosana udolokile ndifuna ukuthi ke kuwe mama nabantwana nxisini utotwini ewe kona kubuhlungu akubuhlungu kakhulu ngela xesha kubuhlungu ke kodwa ke siyavuya ke uthixo ebemsebenzela iske yaba ngathi laa sermon ebeyithetha phaya wangathi wayiziva uyazi abanye abantu bayakhilelwa izinto yonke laa nto ebeyithetha uske waba ngathi wayithetha ngaye isiqu sakhe ingaye yonke laa nto kodwa wayekomnye umngcwabo engcwaba omnye umntu kodwa wangathi uthetha ngaye and wagqiba futhi ekugqibeleni wathi kumnandi kuhlangane kodwa kubo kuhlukana nakuthi ke kube njalo mama Xhosana bekumnandi kuhlala naye kwakubi ke ukuhlukana naye sifuna ukuthi ke kuni ke nxisini enkosi siyabulela kusile asikindri kubuhlungu kakhulu siyabulela ke uba nawo sidibane kule nkonzo nihambe kakuhle naxa sele ningoduka andibuleli kodwa eyona nto enditshoyo yeyithi mntana Xhosana usebenzile nathi kakuhle kakhulu sawuhlala simkhumbula egameni lenkosi yethu Yesu Kristu amen. Umfundisi bengafunda ukuthetha wabhaqwa ngu-archdeacon wakhe. Xolo umfundisi nalapha abantu andifuna ubizela gama. Xolo umfundisi thetha kamandi nje uba ndimbone etshabazi ngaphansi ndajonga umfundisi kuzawuthi waqonda uba makamlanda kusihlwa amakhuba kuhlabulwa. Siyaqukumbela ke ngoku xa siqukumbelayo sawucela isithethe salapha ekhaya esizakwenza amazombulelo emva koko kuphakama isithethe sosapho lwabantwana benze ngaphambili benza amazwi ombulelo. nonke andisezonibulisa ngezihlalo zenu nangamagama kodwa ndizothi ndiyabulisa. Ndibulise ngokuzikhethileyo ikhaya lakwaTatudwala, ndibulise ngokuzikhethileyo ikhaya likaTatumba,
ndidojile ke le program kuba andimhlanga apha eXhoseni, kodwa ke ndibhaqile ukuba kufuneka mandisithethe. Okwam kuncinane nje Nkosi yam kukuzothetha only 5 letters esisuthwini. Ezo 5 letters ekuligama lam endazalwa ngalo. Kanene lithini? Tayi. NgesiXhosa enkosi. Ndiyabulela kwiparish yaseSt Paul's. Ndibulele kutata uFaku othe xa kefika apha iparish ineplan, iparish izilile, wafika naye wanxalenye leparish. Ufike apha ke kubi Nkosi yam, bekukubi kakhulu. Siyiparish esolekelwa ngabefundisi, kodwa sinalo igama lakuyithilisa esiziduduza ngalo. Sisithi siyakumbonga uTathixo amthathisa Xosana kule parish yasebukhweni bakhe. Umthathele kule parish yasebukhweni bakhe, efika sisambukile kusemandi. Kwafuneka imane ukuba asikwazi ke kuyoba naye ngolwasuku lokugqibela. Kwanyanzeleka ukuba makubekho lolu suku namhlanje. Saya kumama, Xosana, sizocela into enzima yoba masikuthununke kunye nabantwana nosapho. Waphendula wathi, hey, hayi bantu, uyazi nyani ndiyandithunuka. Oh, ndizothetha nabantwana nosapho. Zaqenqeleka iintsuku. Wabuya wathi hayi, kuvumelekile. Ngakho ke siyanibonga sapho lakatata Xosana, siyanibonga sapho lakwamzini. Kwanyanzeleka ukuba masiye ke ngoku kutata uAshtikon. Tata, sinolu suku. Naye wathi hayi, kulungile, qhubani. Siyabonga tata, awuzange ube usithi hayi niyathunuka kwathini. Unobangela uba ulusuku masibe nalo ulutshilo umama uGosa osuka apha. Besingakwazi ukuba neclosure, okunyanzelekile ke uba masibe nosuku. Siyabulela kwiregime, siyabulela kutata uAshtikon, siyabulela kutata umfundisi wethu utata uFaku, siyabulela abafundisi bethu, parish yethu siyanibulela kangangoko. Sinibulele lemalapha kabubeli. Inkosi. Sicele ikhaya lakatata Xosana.
ii-archdeacons ezikhona kule nkonzo. Ndibulise upriest in charge, ndibulise abapriste bonke abakhona apha befundisikazi, ndibulise iindwendwe zonke ezikhoyo apha ezizozimasa le nkonzo kaTata Xosana, ndibulise iifemeli zombini, ndibulise abantwana, ndibulise wonke umntu olapha ngelihle igama likaYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Okokuqala ke simele ke ifemeli yakwaDwala nefemeli yakulonkosikazi ukuzoyenza umbulelo. Ndicinga uba mandiqale ndiyiveze le ndawo yokuba noba sibonakala sibatsha, bakhona abantu abadala abakwaDwala bathe ke mabasithume njengabantwana abancinane. Abantu kaloku baneprethe ngoku, haleluya. Abantu bayoyika, mayibonge Nkosi. Kodwa ke ngoku ndisendothuka kuleni phase okanye kwesi stage nangaloo ndlela ndifizwa ngayo uba usebacaca uba ne-youth iyachaphazeleka, haleluya. Bazalwana, uSathane uphumile, mayibonge Nkosi. Uphumile uSathana, udinga abantwana bakaThixo kufuneke bathethe noThixo bamqhele, mayibonge Nkosi. Andizanga ukushumayela ndizobulela egameni lefemeli. Sesichaziwe ke apha ngusibalo wakhe, ndinawumchaza nomchaza ipicture yakwisibalo, ndinbe ngusibalo wakhe nalo ngapha. Senza umbulelo omkhulu kakhulu. Ndike ndaxa ndijonga le video le ndathi heyi, akhona abantu sixolela abaphefumleyo. Kuba kaloku usibale ngoku ngeli xesha esenza laa sermon ushumayeze thina siyifemeli yakhe, washumayeza inkosikazi yakhe nabantwana bakhe, haleluya. Ndicinga uba lo mntu uThixo wamphefumlela waveza laa video leya. Ewe sine-understanding yokuba abanye abantu benabo abadala baye bathi hayi bazawuchukumiseka kakhulu. But xa ndijonga mna laa message leya laa sermon ndafumanisa uba usibali phaya uyasiconsola, uyasithuthuzela ngokwakhe, haleluya. Ndidlulisa ke omkhulu umbulelo uqala kwidiocese, mandiyiye kanjalo because kaloku ndicinga uba idiocese inolwazi ngale meko eqhubeka apha eSt Paul. Ndidlulisa umbulelo omkhulu archdeacon yale ndawo, abefundisi bale ndawo, nompriste wale ndawo, priest in charge wale ndawo, namarhamente, ibandla lale parish, haleluya. Siyabulela ke kakhulu. Xa kuthethwa ngenkumbulo, le ndawo iseyandikhumbuza, andizishumayela uba wasibini indawo, ndayiqonda uba eli gama eli theme of the day, ukukhumbula, mayibonge Nkosi. Ukukhumbula ndicinga kubaluleke kakhulu. Xa ndijonga phaya ezibhalweni kwincwadi kaIsaya chapter 38, ukhona ivesi phaa xa usaqala ndakuba yesithathu na ngeli xesha axelelwayo uHezekiya ukuba uza kufa. Uthi khawukhumbule yehova, haleluya. Uthi khumbula izinto endizenzileyo ukulungisa nendlela endinganyaniseka ngayo phambi kwakho, mayibonge Nkosi. Le nto ithetha ukuthi nometha uThixo okanye uDwala nihlale naye for a very very short time, kodwa niyela nenkumbulo ngaye, mayibonge Nkosi. Siyayibulela loo nto, siya-appreciate siyifemeli, sike le parish okanye ke eli bandla seyingase abantwana bakafari ifemeli yakhe, indlu yakhe yonke, sesibonile uba lizayikhathalela, mayibonge Nkosi. Ngaloo mazwi ke sithi sibulela kakhulu masamente ale ndawo, nometha ke bewakho nokuchukumiseka, kodwa kona
uthixo ikhona le nto befuna uyibhala kule fele ngaloo mazwi besithi thank you so much inkosi kakhulu. Phambi kokuba siye kwizaziso naphambi kokuba kwenziwe ufefe, mandiqale ngokuxolisa kumagqobigqobhi aye enzeka. Mhlawumbe abanye abakhange bawabone kodwa thina siwabonile kuba umfundisi besefika kwabe kukho saxakana nombane, kodwa uThixo wenza uba izinto mazenzeke. Siphinde sixolise umfundisi intshumayelo kaXhosana ziintshumayelo zikaXhosana kwiindawo ezohlukeneyo eziye zazidibanisa phaya. Ndiqondeke apho kamandi ezi zinto bezizenza ayikuba umama uXhosana kazazi, sisoloko sidibana nanje ngosapho lunye. Kuthethwe ezinye zezinto sele seyizazi, uzawuthunukala njengomntu ukuba kubuhlungu kwahlukana. Kodwa inyaniso utaXhosana bekemphakamisa nasenkonzweni athi nanko, kodwa nini zakohlukana. Kanti uthetha amazwi akawaziyo uba azakwenzeka. Ndiyaqukumbela ngelithi simazile utaXhosana mfundisi. Thina kwindawo endikuyo sigadwe ngutata uSotshangane, asinayo umfundisi. NotaXhosana wafika kulaa ndawo singenamfundisi, kodwa wasixoxa wasenza abantu. Yavela imiphanga, zavela izinto wangathi ngikwenye indawo wasidibanisa. Siyayibulela loo nto usapho lwakwaXhosana bengumzali. Ezi zinto abathetha ngazo ke mane zibhalwa eziyekule nto nabezihlupha ngoba befika nabonani endlini athi ufuna le into ayiyo leyo. Ndicinga uba abantu basesenkulu ngokugqibela sisebenze ngolu hlobo, sebenze kakuhle, kodwa mhlawumbi sesasispiriti esithi mayenziwe le nto isoloko izenzeka. Ndizawuvela ikhasi ndezimbalwa sohlukane ndibhekise kumzwa ngapha ekhaya uba ezinye izinto siyazenza kodwa singazazi uba zithini. Mhlawuthile kulusuku lwangeqawa kufikwa ebandleni enkonzweni umfundisi, kukho amajoni amabini edlala ikhadi ngaphakathi kwecawa. Bathathwe ngogosa baqonda uba yabona ke sesempula apha nantsi inkampu yamajoni apha ngentla. Bathathwa apha esempula basiwa phaa kwinkomanda yomkhosi beyogwetywa okokuba hlangalela ntoni ikhadi ngawena. Uthi jonga besingadlali isikhathi, sihambe iintsuku eziyi-6 singatye, safika ecaweni saqala sathandaza besishumayezana ngezakhathi. Uthi ndizawuyigweba ke mna kuba ikhadi zidlalile ecaweni. Uyaphendula uyena umfana omncinane kula majoni uthi hayi mhlekazi, ezi khadi zime ngolu hlobo besidlala ngexesha besiphethe kunekhadi bale 8 ingu-1. Uthi ngexesha besiphila laa khadi sesakhumbula uba mnye uThixo lo lisifundisa yena apha ngulo phaa ebandleni. Sithe xa sifika kunumber 2 ikhadi lesibili sakhumbula iTestamente divided into 2, iBhayibhile iyohlule kabini, iTestamente endala iTestamente entsha. Uthi jonga iTestamente xa sifika ku-3 siye sakhumbula nathi okokuba kwibandla esikholwa kulo sikholela kwiTrinity, uYise, uNyana noMoya Oyingcwele. Uthi jonga ke mhlekazi, u-4 sikhumbuzile kwintshumayelo yethu into yokokuba ivangeli ibhalwe ngamadoda amane, sinoMateyu, sinoMarko, noYohane noLuka. Uthi xa sifika ku-5 sakhumbula nto ethi, xa sifika ku-5 sakhumbula nto ethi kuye kwakho iintombi ezilishumi, ezintlanu zibe zizidenge, ezintlanu zaba zilumkile.
uthi loo nto yasenza siqiniseke okokuba sisenkonzweni ngokuthi kodwa xa sifika ikhathi lesithandathu sesafunda ukuba uthixo usizize senze yonke into kwezi ntsuku ezintandathu ukuze ku-7 ngosuku lesixhenxe siyazi inkonzo. Uthi kodwa ke u-8 wethu sikhumbulile ukuba uNowa xa engena emkhumbini ibinguye nenkosikazi noonyana bakhe abathathu nomolokazana bakhe saphuma isibhozo. Uthi kodwa ndizokhumbule okokuba ngexesha u-Aaron nonke laa mnongo uzawunikwa laa ntonga ematshetshi kayayasebhishophu yayiphatha intonga kaMoses. Xa yayigqithiswa wafumaniseka ukuba inombo leentente zazilapho zazilithoba kodwa wakezize nikhumbuzwa kunamba 10 wasinika imithetho elishumi. Kodwa kule mithetho zonke benzekayo nize nikhumbuzwa kukho uJehu zenzayo izinto baziguquke zijike zingahambi ngolu hlobo niye naxelelwa ngalo. Kodwa xa nijonga utyhu nikhumbule uba ikhona ikhwili eyabona ngothixo yasizalela uyesu. Kuba ukhele simbona kwikhasi ngokwalapha sikhumbula uba inye inkosi esinayo nekhingi enguyesu Kristu. Uthi ngezijonga ikhasi xa uzibhalayo zafumanisa uba ziyi-44 ezichaza iiveki ezakhiwa icawe ezokha unyaka evekini. Ndifukuthi ke yonke loo nto ke mhlekazi ungasivuyema ke ngoku. Ndifuna ukuthi nakuthi besingazi uba kwenzekani, nezintshumayelo bekezenza besingazi uba kwenzekani, nokukushicilelwa kwazo besingazi uba kwenzekani, kanti kuzawubakho ixesha lokuba zizawusebenza. Elokugqibela, aqambe umfundisi ongahleyitwayo umfundisi. Bathi befika abefundisi bese sibazi noburongo babo. Kodwa sidane xa sekefikile bathini ayiyo le nto siyithethayo kuba kukho abantu ababaza befundisi bengekafiki. Kukho abefundisi abafike basixelele uba umfundisi ozawufika ayalekho mhlebethonana. Ndihamba nenkonzo namhlanje ngasifundisa into okokuba sizifuse ezo zinto kuthi. Ndidla ngokuthi sikwixesha leCOVID zimbini izinto ezishiyekileyo. Ukusebenzisa izinto kuthe mazisetyenziswe okanye uthi Thixo ndenze ndibe msulwa ngoku ndiyeza kuwe kuba ndikho ebenyeza lokwenyanga ngoku. Kusapho lukataXhosana ndizawuthetha amagama njengowathetha. Ukuza kwenu apha akubanga bubudenge, kodwa ndize nikhumbuza xa nanifunda o-B no-1 nanifundise nango-30 2 esikolweni. Ngithawusana ndibhatha umalume apha bengamazi. Uthawini nize nithandane, kuthe wenu nithembeke nithembane. Okuba kukubi nisebenzisa uthini thintane noThixo wenu benifundisiwe oko. Loo nto izawumenza uba utho wenu nithobelane ukuze kokuba kukubi nithuthuzelane. Ndifuna ukuthi ngalo mazwi siza kwenyusa ngokumama ozawuthi asichazele okokuba kuza kwenzeka njani xa siphuma apha. Lo mama siza kumnyusa ngengoma, yenye yeengoma ezazithandwa ngukaXhosana. Andazi kaphi sesibuka ubethanda eziphi ozicimile ke lezi. Kodwa kumama makeze ngaphambili azosichazela uba izawuqhuba njani inkqubo ngoku. Oh,
ewe mfundisi ngutakuxhasana bethula phana luhlobo lwakhe xa sekethula le ingoma uyazazi nawe ukuba ke namhlanje sikwenye inkono cala umntu ozosixelela uba ufuna kwethu siyaphi. sayicula wathame kuSexhosa wayesesithi xa iphakama 229 Sotho samthama ngalo wayilemkile ingoma kanomkhulu walapha wayiba yaya kaluka sibe 229 Sotho. Amen. Sizawuphuma ifemeli yaBatatuXhosana nesihlobo notata bethu utata befundisi nomama befundisikazi. Amen bafundisikazi. Amen. Amen bazali bakhona bafundisikazi afika yini ba. Amen. Lizawuhamba nonke nizawuncediswa ngumamutshane. Ngumamutshane lo wacela ngumamutshane ngoba bakwazi abantu baseqaqa. Nizawuhamba nilandele umamutshane uzawufundisa abantu ukufumana khona namka bonke abanye abantu abafana nami nabesiyasi ezisinqabileyo abazosibona sizawunikela phaya phezulu sifumane ngesemva. Abantwana nabo sakunikela nabo phaya phezulu. Ngiyabonga. Ngalomzuzu abafundisi baye baphuma-ke xa kuzakwenza ukufela ngutata umfundisi ozakwenzela ubabalo abathethi kanini sinobabalo asinakuyenza sinokulikwa xa kuzakwenzelwa ubabalo sizawudlala nje 30 seconds mhla uTaxhosana wayiphuma kule ndlu ephuma ke iba ihamba emva koko utata senzele ubaba.
zona ezo umfundisi ebengekakwazi ukuzozibona okanye ukuzozivakatshela. Siyaxolisa bethunana ngenxa yale wave siyayibona nje. Uzothi nje unyaka uzayo xa uqala utaqala kalona abantu baseNt John St Margaret Emmanuel Sekile Thomas yabulela. Inkonzo yokrisimesi ikhona apha ekhaya. Inkonzo leyo izongena ngo-9 ebile ke koparetsi le gore dikolometso di tabateng. Re a di tseba he ditlhophiso tsa dikolometso ke kopa re ditlhophiso tseo tsa kolometso. Ke a leboha. Namhlanje angahamba